Te aro ekkola bekkunore juju, te ecche ekko nuo video loi mui toma idu elung. Te ecche ei video bo olode YouTube series-or second video bo. Bego first video bo mui already baneyong, sibe porsu upload gocchong. Te se video bot mui tomare hoi donge olode, hengerine tumi YouTube channel banene bane tenga hame pariba. Hoi prokare tenga hame pariba. Mane hoyan method age YouTube-ottun tenga hamaide method. Sini se video bot mui tomare bujei dong. Te je je no so tumi se video bo sei paribagoi. Mo video bo jene je, sorry, mo channel-ot jene je. Te ei video bo toledi description box-ot do se video bo link-an peba. Te se video bot mui tomare hoyonge aro, YouTube-ottun je tengagun hameba, siguni tumi dine dine peba, na maje maje peba, siyen mui tomare bangi dim gurine hoyong. Te siyen hintu bangi dibar mui tomare puri pellong se video bot, se video bo bej lamba ona karone bangi dibar mui puri pellong. Te ei video bot judi buji donge oi, te ei video bo bej lamba obo, ibe do mui tomare bujei no dim. Te jeredi judi somoye huloi di oi, somoi pange oi, sokkene bujei dibar loi chesta gurim. Te ecche ei video bot mui tomare hoi dim be olode, bujei dim be olode, hon prokar tomar video banana usit, judi tomar YouTube channel create gurine guri, banene bane, huline huli video upload guribar dab oide oi, YouTuber obar dab oide oi, te hon prokar video tomar banana usit, hon prokar video banele toma video gun bej solibak, toma channel-lo bej long lasting guribo, sini mui tomare bujei dim de ei video bot. Te se bare aro bujei dim de olode, toma YouTube channel-lo nangan hi nange thona usit, mane channel-lo no manade, bego first toma channel-lo nangan thogana usit, hi nange toma channel-lo huliba, ei sino mui tomare mane bujei dibar chesta gurim. Te je je more no sinong, mo nangan olode Bidhan Chakma, mui olunge ikko Chakma tech creator. Te mo channel-ot tumi visit guri paribagoi, mo channel-ot mui ektal gunor gunor video Chakma hodadi baneyonggoi. Te sigun tumi sei sai mo channel-lo subscribe guri pariba, judi video gun monot poronde oi. Te se barayo, ei video gun solonde olode YouTube series-or video, mane jar jar YouTuber obar mone hor hintu YouTube-o belai hobor no pan, mui tarare ei video guno through de YouTube-o belai sigengotte, YouTube-ot ham gotte hi hi gora pore, sini mui ei video gunot continue sige sige jembe. Te tomaro judi YouTuber obar dab oide oi, YouTube-o belai hobor no pode oi, te mo channel-lo subscribe guri rago. Te mo channel-lo subscribe guri ragele, nitto jokkene mui mane YouTube-ot video banang, je video gun mui banangor YouTube series-o video gun sigun tumi sei sai sokkene YouTube-o belai tumi hobor pebade. Te bej deri no gurinei obo ikkunu video bo suru guribong. Te video bo suru no gotte, bego first olode ei video bo ekka hamakkai guri like guri diba. Te se bare aro ektal ektal toma somajje diyo share guri diba. Hitte olode iyanni YouTube series, ejo song mane Chakma hodadi no banan. Chakma hodadi judi sei pande oi, toma somajje guni YouTube-o belai hobor pebakke. Te obo video bo suru guri. Te bego first mui tomare hoi dim be olode hon prokar video tomar banana usit, hon prokar video tomar banebunai toma channel-ot upload gorana usit. Hitte tumi hon prokar video baneba sen judi decide no gorode oi, sokkene toma channel-loreyo mane hi nang diba sen udisso sara oba. Te bego first olode tomar hon prokar video tumi baneba sen akkoi tumi nije nije decide guriba, tar pore te tumi channel-lo nangan thobagoi di. Te video do hoi prokar agon tumi nijeyo hobor po. Te tumi YouTube so, te onno anno mane jinis so, te tumi nije nije hobor po mane nije nije buji paro video hoi prokar agon. Jemon, music video agon, te funny video agon, te vlogging video, cooking video, te babodor babodor video agon. Te sigun olode judo judo category. Te tomar olode ekko category mane select gorana usit, bili hon prokar video tumi banebunai toma channel-ot upload guri gurai manuchunore degebar sor. Te bego first olode tomar sen select gora puribo, nije nije decide gora puribo hon prokar video baneba. Hitte tumi miljul guri mane mix video banei no pariba. Bili ecche bile mui funny video banelung, helle bile git banelung, te bile technical video banelung, te bile vlogging video banelung, cooking video banelung, sengori tumi mixture guri no pariba. Mane YouTube-ot ekkan rule agede, jokkene nahi tumi channel-lo monetization-otte apply guribagoi, sokkene YouTube-e ringi saide sini. Mane toma channel-lo hon prokar channel tumi, toma channel-ot hon prokar video upload goro sini te check gore, mix guri no pariba. Sokkene mane monetization obo na no obo sini ondo sara. Senotte bego first tomar olode akkoi hon prokar video baneba sen akkoi tumi theme-an decide guri pebade. Te tumi olode bego first te hon theme-an decide guriba sen hengarinei hobor peba. Te tumi ek dagi don len mone guriba bili ba gido video banele bili bej solon de, gittun bili bej sande manuchchune. Te ek dagi don len mone guriba ba funny video banem be, funny video banele bili bej manuchchune sebakke, support guribakke. Bili ego dine, ego sattai ba ego maje bili mo channel monetize guri pari. Te sengarinei babile no obo, tumi akkoi nije nije babi sebade tomar hi talent age, mane toma bidire hi talent age, hon jinissan, hon video gun tumi dole dale banei pariba. Bile git gei janile bile gido topic-ko select guriba, te se bara bile vlogging dap tele mane bile vlogging select guriba. Mane toma mono bidire hon dappan age, hi bej interest tomar, siyen olode tumi toma video guno topic-ko select guribade. Hitte hole sengarinei mane interest-o ijebe select no gurile, channel-lo sittuman lamba guri garo guri tumi sale no paribade. Hitte sale no pariba? Mui ekkan example dong. Te doccho, mor bili dappe dance guri guri bili video mui upload gottung. Hitte se video gun bej solon de. Obo iye mane decide gorilung mui sen dance guri guri mane mui video upload gorim. Te ikko gorim, dibe gorim, tinno gorim. Te jeredi mui gori no parim boi ar. Hitte gori no parim boi ar? Hitte mor sen interest nei de. Interest no thele gori no pare de. Gori do pare, bole bole gori pai de ai. Alsi gore goi. Te mor dogan olen interest nei guri banele ikko video 1 mas lagibo ba 2 mas lagibo. Te ikko video judi banade 1 mas ba 2 mas lagade oi, sokkene alsiye doribo goi. Te mui tomare aro ekkan example dong. Te doccho mui bile Mizo hoda hoi ekkan janong. Te se Mizo hodani bile mottun porane otte mui YouTube channel banebo nai, sini mui manuchunore sige dong. Mui bile babongotte ba Chakma-une do Mizo hoda hom janon, hom jani agon Mizo hoda. Judi Mizo hoda mui sigenge oi, mo video gunot doste view jebakke je, subscriber pem besi. Te sengarinei babi bubai bile mui video bana dorilung. Te ikko banilung bile, dibe banilung, tinno banilung, serbo banilung. Te banade banade bile jeredi mo Mizo hodani pureye, janonge Mizo hodani. Te pure purai ta ar video banebar nei ar, hitte no janong, ar hi banem ar. Te oba oba, hoba hoba. Te video bo, mane video banebar nei ar, channel-lo sot roi gelogoi. Jidukkun video baneyong, sidukkun doi channel-lo boji gelogoi. Hitte YouTube-ot ham guribar sele, YouTube-ot video banebar sele, continue jabottri bajot, mane jabottri parot, sabottri song video upload gorana usit. Te judi mane interest nei guri ham gurile se dujat udibade. Sengarinei toma channel-lo boji jebo goi de. Te senottei tomar judi YouTube-ot video upload guribar purane hoide oi, jen nahi tomar interest lage, jen nahi talent age, mane jen talent do baboder baboder thei pare, mane interest-an ekko sebade tumi. Hon haman gotte tomar interest lage, aram lage, se topic-ko tumi select guribade. Te jemon mui select gocchonge olode technical video, mane technical video mui banang. Hitte mor interest lagede olode technical video banade. Te onno do sagor topic agon. Te mui sigun select no gorong, hitte mor sini interest nei de. Te senotte tumi YouTube-ot video no banade bego akke tumi sebade tomar hi interest age, hi gorile tumi mane aram po, se jinissan tumi video se jinissani ugure banebade. Te iben mui tomare dole dale bujei dilung hon prokar video tomar banana usit. Bego first tumi nije nije babi seba hon jinissan guri pariba, hon video gun tumi banei pariba. Te sen babi bubai tumi bile ei prokar video mui banem be. Te bile mui gaming channel banem be, mor game helade aram lagede. Ba bile mui git video, music video banem be. Ba bile funny video banem be, mor sini aram lagede. Sengarinei tumi jen aram lage se topic-ko select guribade. Tar pore te tumi toma channel-lo hulibade. Te iben mui tomare bangi dilung ibar hon prokar video banana usit. Te mui ikko tomare bangi dong ibar toma channel-lo create gotte somoi hi nange thona usit. Te channel-lo bile gido channel banele bile gido nange thoi poribo sen noi. Bile gaming channel banele bile gaming-o nange thoi poribo sen noi. Te technical channel bile banele technical nange thoi poribo sen noi. Jen thoda sat pariba. Te hintu ekka related guri thole ekka dol oi. Hintu no tholeyo pariba. Te jemon mo channel-lo mui banange olode technical video. Te ek dagi more comment gurinei hon, mo channel-lo bile hittey Changma Tech no thong. Hittey Changma hodadi mui technical video banang, Changma Tech sole bile dol oi. Te oi mui agedi bego first Chakma Tech nange mui channel-lo hullonge, hitte mui Chakma technical video banem, senotte Chakma Tech nange thoyonge. Te ikkunu hitte Bidhan Chakma oye mo channel-lo. Te Chakma Tech nange bego first mui baneyong. Te banana poredi 1 maje nahi 2 maje mui mo channel-lo nije nije search guri sang. Sokke do nuo nuo mane mor subscriber no elak, senotte mui nitto YouTube-ot mo channel-lo search guri guri thogang. Te search gorile mo channel-lo no eje, eje toledi ejede. Bego uguredi dibe na tinno Chakma Tech nange channel than didi. Hitte already hullonde Chakma Tech nange. Te senotte tumiyo judi YouTube channel hulode oi, toma channel-lo bego akke tumi YouTube-ot search guri sebade. Mane hi nange tumi huliba, se nangan mari mura tumi search guriba, se nange mane onno jone hullon na no hullon sen check guribade. Te judi hullonde oi, onno nange huliba, te no hulile se nange huli pariba. Te bile ekkan nange hulile hosto oi, hosto no oi. Sokkene ekka mane hosto de. Jogon olen toma channel-o judi search goronde oi, sokkene toma channel-lo suk no pan. Jogon olen ui bego uguredi ek dagi udondi, te toma channel-lo togade, siguno channel-lo suk pando. Te senotte ekkan nangoi dibe tinno channel tele ekka hosto oi, hosto oi mane, sen hosto oide, suk no pande, rank no gorede toma channel-lo bego uguredi no thaide. Te senotte YouTube-ot je channel-lo nei, je channel-lo tumi banibar sor, je nange thobar sor, se nakko tumi toge togai search guri gurai, judi no thele se nange tumi hulibade. Te ecche video bo endoge thum gorong, te aro judi bej hoda honge oi, sokkene bej video bo lamba obo. Te je hodani hollung mui tomare guribar, se doge doge guri paroni, soli paroni, se doge doge chesta guriba. Sokkene ole tumi YouTube-ot long term gurinei interest dinei di ham guri paribade. Te je je ei video bo esong like guri no do, ekka hamakkai like guri diba, te share guriba toma somajje idu, jene nahi tarayo ei video gun se sai, YouTube series-o video gun YouTube-o belai hobor pan para. Te comment guriba hamakkai guri, te se bara aro channel-lo subscribe guribar puri no pello. Te ejette pola video gun judi sebar purane je channel-lo subscribe guri ragibade. Te subscribe guri ragile olode sokkene te hobor paide YouTube-ot mane mo channel-o video upload gurile sokkene hobor pebade. Te obo arekko nuo video loi jadi madi toma idu dega obar chesta gorim. Te jadi madi mane je thangolle daily daily mui daily ekko daily ekko video upload guribar chesta gorim, jene nahi tumi jadi madi YouTube-o belai sigi paro para. Te arekko nuo video loi obo, ette pola video bot dega degi obo.